kelak apatta vangpo pute poisa ave ya ave latum. Nanglitum pajoi ke pen nanglitum patta pidunnon. Thanglam ave mati nanglitum patta pidunde. Hai isi signature mariji aphan 500 chohang nangji, isi signature mariji aphan 1000 chohang nangji. Laso 1000 tangka pi-un-elo tangte file move me. Laso 500 pipe te file move me. Lapuson heno ma itum Karbi akhei, itum Karbi avelo ma lahelo ma itum. Pini arnisi itum Land and Revenue Department itum Karbi akhei sadi pusai pini arnisi itum laso ajakong itum chekhang thela pen laso ajakong itum chibi thekthe. Lasi kadokave nangchoningrilo. Kadokave nelitum representative kaita office ta vang. Kisuman tax office nelitum lason nelitum do. Kai mene tax office nelitum chi coordinate voi do, lason Land and Revenue Department chi connect voi do. Halaso duty ti lapuson ke theklonglo. Lapen nangning kani longlo putangte halaso abang ke kangsai abang ke sodakpo. Halaso ke nelitum ta ayat ta mathathelo. Nelitum chelanglelo, lake amuk Karbi le, lake arta dolo le pu chelanglelo nelitum ta. La nangli isi abang signature nangpidunnon, lapen isi abang receive. Isi abang receive. Laso lo abang nanglitum chief secretary. Aphi council secretary pen nelitum chingki tanglo. Di, bidi langno abang nangnelo. Ekdom genuine nangli ta arta dolo, aphan ken tangan choklo. Non nang dhormo pet kam ke non nang. Di. Karbi atum ta hirjume pidi kangni, neli avelo choningri pidi kangni. Kadokave ta, thank you so much. Open secret ke lake. Lake chethan nai ne lake.